kibuna nkogayana bare OGOETANA koraro egati yabo erinde barosie Ekeombe Ekemo na igo kobuna ebiombe ebinge ebibiraro eiga maiga yabagaka abo korokana gotwara ebiombe ebinge byogokwana hase chinchira ao abo igo gokora emirimo yabo batabwati okoigwana huna okobaga gose okobaka abarai amabuta nabo igo koba ebirogo byobonogeri korwase chinsemo ao bagokwana negitaseni kigagia Nsoko TV nigo bono omonogeri boboene bwa mwanyabanto Thomas Osoro hamona abande batebire obuna nigo ogotwara ebiombe ebinge byabagaka nigo bono gekorenta obotutukano na igo enyomba yomogusi nigo ebwendrete etware Ekeombe Ekemo goika ikikya bagaka ekyo kirache koba gekoroberia nabo igo korokia enchera igorete AGS ase tokonyora egikao kyabagaka babeturete nande abagaka bari bosena kibare bwate ibikoro bire monchorane na bago chigotogambire bina agari tora abantu bago chigo bari ncherebu na bariga na bago chigotogambire bina agari abantu bari political na bago chigotogambire binari mbaigwani abantu bono ndobwate mu Gusii Nyagetinge Elders Council ndobwate mu Nyagetinge Elders Council ndobwate mu Gusii Elders Council nande tukatwara Gusii Cultural and Development Council abantu aba bonsi Gusii bari bagere rero yaikire abantu aba egento barosere tigente kekia binte byabo osogotete Gusii bono yaikire no kuriera ndabantu baokira ngoje okiraini ryo okira mugo yani gwetaga no kubekera abantu kigutwa kundi ekebwata abantu bae okora muntu okora nkerikere chipa nkekundi kyanyarebe omunyoka gochyo orukibeza mwamu crown bogotungo ngesango ngokina kware ngokuya so naye kora aliko ararire myaka yago yabiro litokorinda sokoronka takonya gotobekere bipindi oyo goruchiri busano otebana asyogo bweka oyo goru 10 oteba nyarebe bweka namachika ino nyabeke wasi mokorento ikoro ku civic and public education abantu bamanyenga korukenyorogete omuga korororo twena nirogo chigotogambira naba ntomanyete ng'oli nomuga kora itora tokonye tomanya korosi ekemo tomaetenga ntubuna mu Gusii abagaka baitu abarasegete abisi yabo erasegete na